Ternyata dari belakang, "Pak, misi, misi, misi." Ah, itu bungut cicing sekarang. Ini apa tuh? Ini kelinci. Kelinci. Sai, Patih Kumulu Kuli. Aku menawa. Ah, cicing. Gedé kucing. Cai sopir bangunan iban cai. Ini tuh, ini aja. Ini mah stres, eh. Kesuwen pada merangkap, ini gimana, Bang, itu? Eh, Gus Jody. Judulnya apa? Salib di Begolan. Berarti susah. Main muncrat, muncrat. Aduh, kurang. Keponakan. Nyautan mau belum. Tidak diatau. Ale, ale. Joget, joget. Jogetku itu. Bang, ada pada jalan? Iya, aku. Sambilang digelang beleganjur. Oh, siap. Buka, buka, buka. Suksma. Wih, hebat. Ngantosang bangké teka. Begitu ngantosang bangké suud. Tapi astungkara, ida dané sareng sami kenak rahayu semeton titiang ring Pisakan. Dumadak dumadi tetep ajeg seni lan budaya duéné. Asal ba dini ngigel parkir kéweh. Apa mawinan? Jalané ba linggah, pamedeké ba sakéh. Aruan tiga désa mangké. Tiga désa udah niki. Empat. Nggih, udah empat. Ngapain lah, ben saya tahu jak mulai orang toh, tiga désa mulai, kau naik toh. Sekarang empat, nggih. Niki ciri. Ajak papat mriki petang désa sesuunan sami lunga, Ida Betara sami tedun, membuktikan bahwa sesungguhnya kita tidak pernah berbeda, cuman prinsiplah yang membeda-bedakan kita. Betara ini masemeton, iraga ngudiang sing manyama. Nah, zaman jani nak jujur niki, mumpung hari raya niki, hari raya nyambung terus, Calonarang sampun mulai. Tidak ada yakin titiang yén begini pementasannya liak tetep ajeg di Bali. Kenapa jak malam suguhan bangké, ada bangké bangun. Sing kuat muyang tuh. Ada bangké menék ambulan. Ané pikir kan bojong nih, dua ambulan bojong. Ada bangké mau tegan jumah yangé bangké 100 kutus. 108 bangké jadi kalau orang kawan mara peték ajak 107 ané besik beli bakso. Tapi itulah seni. Maka di Bali nak kéweh iraga ngatur seniné koné kéné to koné kéto sing, karena seni merupakan sebuah identitas masing-masing wilayah yang harus kita jaga dan tetap harus kita lestarikan secara bersama-sama. Jauhnya ini bakti. Dicicil lagi, "Gus, Gus, pulang ikut lagi. Kasih lewat, nanti Ida Betara datang." Ya, kamu di lebih-lebih sungguh itu. Ih, kuasan kadang mulai-mulai. Khusus mabalih, atenga peserta bangké, atenga penonton bondres, atenga penonton rangda, sisané penunggu kalangan. Yén jumah tiangé jujur cerik-cerik moné, ya moné bisa ada urung bebedah. Ané asal Betara masolah bisa mangku kan langsung. Nah, seni ini beda. Yang dikit, wah, cerik kelih, gua pacak, wah, pakaian rapi. Wah, misi bunga merak ini. Misi bulun-bulun merak tuh. Udah dipangat, kurnan yang ini milu begitu. Pang cara di Ubud, pang cara di Pisakan, sing man bulun merak, belum siap yang ini. Kini apa panaknya di kuno? Mungkin tuh kerauhan nih, sama gagat, Pak. Nah, ekspresi dah bakal dia ngajak kuda nih mulai ubah nih, buyut tuléng. Panak nih paksa nih ke pura. Nah, cenik-cenik kan wilayahnya adalah arena bermain. Nah, cenik-cenik itu pekelalianan. Eh, paksa, ayo ke pura. Nanti sekep PKK-nya mama udah bubar. Nah, iya méméné mah kena eksis, panakné anggon dadalan. Eh, paksa nih pura, ayo ke pura. Nggak mau, mama, nggak mau, ada yang main. Ke pura nanti dimarah sama Tuhan. Iya kan sih, nggak Tuhan. Panakné ancam ke di pura. Ayo ke pura sini. Nggak, nggak. Nanti tak beliin mainan, kata. Ya, ya, ya. Ya. Ke di pura, bener kok tagih laser, tagih mau, jangan, jangan. Makanya tiang jumah niki mangkin setungkara di Ubud, tapi ini di Goa Lawah, senter-senter, nasi ben melaser, makanya ini bahaya sekali karena menurut informasi dari Rumah Sakit Mata Bali Mandara, 30% kerusakan mata terjadi karena HP, sisanya ada terjadi karena senteran laser. Bahaya nih, kok. Dan tiang jumah ampun, pecalangnya borin tugas, asal ada dagang laser, urin magedi, dagang martabak, ngoyong. Bahaya pelalian nih, tapi ini merusak, kita tidak sadar. Kita mulai disusupi niki budaya-budaya kita, dagang, macelep, bani, mayah, iraga pang madagang, pang mancuk. Itu contoh. Cicing, mah ke Bali, mah mengatakan cicing, wah, seni-seni. Lo rumah nangis pada tongos kan. Papat tubuh cicing. Tengan-tengan kilo mama hati apa cicing. Ya kangwang pindang, gerang. Cicingnya bang, Pak De. Bang, pindang, ah, as bulu nih. Tapi iya ngamah gerangnya jak pindangnya, makanya lengar nas nih. Iya as tuh. Anak soléh yang nyatuang Bali nih mangkin, soléh beda bedik nih napi. Ada sebuah pergeseran yang pidan cicingnya nyaga jelema, jani jelema nyaga cicing. Yang pidan cicingnya melebar. Pang aman iraga pules, cicingé dibuka bibir, cicing kerangkeng. Jang di tengah kamar, mengkaruan di 5 juta meli cicing. Iraga di sisi nongosin cicing. Pang sing lep, yén cicing di Bali pidan apa bebas. Makanannya magenep. Iraga suud makan, bang cicingé makan, cicing pidan nutut. Apa orang kukuné? Ada cicingé paling luwung pidan I Jaya. Guna Jaya Tekyul. Oh, gitu. Makanya ada nak maguna dua ya mau cicing. Mé, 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 mé. Nyak ya polos I Guna ada. Asal ba suud ngamah pules tek I Betek. Asal ba masiat tulen I Jaya adané. Asal ba jepragan rung pules, ngongkon ngujang pules, pengen ngamah sinyak I Kiul. Kéto pidan Guna Jaya Tekyul adan cicing pidan. Pus, jangan pidan yang cicing. Kau. Iko ni kuti, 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 kuti. Cicing. Yén jani kan saru munyin cicingé. Apa to cicing ya, ta? Bisa lebih merdu munyin cicingé kena ngelahang. Yén pidan cicing di Bali lén, cicing kita mani maka di Bali nak macaru nganggon kuluk bang bungkem pang tetep ada cicing Bali. Cicing Bali tidak pernah menularkan rabies. Ingetang penyakit tu uli milah tekan. Cicing Bali tu mamané sederhana. Sisa upakara tu bang sudah namané bakti tu. Maka cicing Bali bengong. Nek, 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 nek. Ah, jepit pintu no. Yén ada cicing, jepit pintu, yén ada cicing. Oh, nak ngiring cedik tu. Ah, ada jepit pintu tu. Yén ada beda banget, Pak, misi, misi, misi. Ah, itu bungut cicing sekarang. Besekan bungut cicing, coba ngomong, Pak. Ah, itu cicing stres tu. Ya, tapi polos gitu. Hatinya dua gitu. Dija ring sangu gitu. Munyin apa sebenarnya itu? Kita kamu aja munyin apa tuh? Munyin kelinci. Kelinci apa munyin itu? Oh, kelinci mana? Mana aku ngugo kan pokoknya. Coba, coba, coba. Terus bunga. Dija ada munyin cicing. Kelinci mana? Oh, oh. Ada soléh-soléh. Nggak ada kelinci, ngajak kelinci, bakal satu orang yang nyamun kompor di jelakon, ber. Bébél. Mulih buman. Pules gitu. Wis akan terus orang iki napa kambing iki. Lu napa kambing? Ijo ijo. Ya kayak gitu. Wah, masih bangun. Eh? Apa, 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 apa? Kelinci mengapa? Mara jangan nawang dia kelinci. Sing tawang raya rasane. Lemah sing ngigel pang layak pasangkan. Ini kena situ padat tu brengsek bolot budak. Ada. Ini kalau tak sila cuma orang. Sama si jauh ini. Si Sun kali gulai. Paman sudah memutus suwi paman. Paman nyén? Oh, Paman Suling. Paman Suling. Apa? Ya. Sai Patih Kumulu Kuri. Aku menawa. Asijing. Masekap jangan mesiap semua temu. Stres itu. Oh. Oh, nah. Nyén ngejuk kambing ibi tu. Iya. Sangkanya terus. Hebat mulu. Ini baru adalah sebuah bagaimana kita begitu. Bos. sudah bagaimana kita bagi. Akhirnya bin mangatur ayah nini. Ini kamu ini demen nanti kan kadi-kadi no pagi. Nggih. Ngayah ngatur ayah nini mara zaman ditu zaman parkir di sétro. Masih kal kemo mani. Dia kemo jangan ngelah sétro ya. Hah? Sétro nu meleleh. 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 Dia bisa meleleh. Di meleleh, meleleh. Ini lihat, wayah calen. Jumah aja lihat. Yang belum batuk sétro udah jumah aja. Bobor sih anak ini. Sing jangan bobor. Jumah ni mati sini suci tu. Boleh nggak sih jangan? Makanya cuma bos anak sih nak bobor. Udah anak dia hidup tu. Nana aja mati sing cah apa? Orang orang. Cara sing mau bobor nak bertanam ngaben rumah. Ih, lengah di dengan tanam ngaben. Ih, ngaben tanam. Sing ada ya. Eh, ngaben ada dengan abuan, ngaben ada dengan abu. Untung jadi kena abu harus ada api dasarnya. Sing ada nak ada nak bertanam ngaben ada bertanam. Di sini. Dia kali itu masih kebanci apa ni? Mana ngaben tu membakar. Membakar mayat. Bukan gitu kan saya perlu ke situ aku. Di pohon itu nya. Membakar masih. Itu masa sih di pohon juga itu sih. Ngaben kau ni membakar mayat. Eh, ngaben tu dari ngabuan, ngabuan tu menjadikan abu. Dia tu dari abu, ini kan dari abu. Api dasarnya. Api itu nama ci kudu ada api di kudu. Kudu ada api. Lu. Apa dong? Makanya madan genitri. Eh, ini ada genitri ya. Dulu raksa ada itu ya. Pemirsa. Itu, itu, itu. Apa dia rapat-rapat itu? Itu di pos kamling aja. Wah, ya, pecalannya berat sih. Ini gitu. Hah? Ya, siap, suot kan iga. Oke, itu ya, Pak Jokowi di pecalang. Oh iya, si pecalang. Kau yang bisa jawab dapat sepeda. Beli tiket. Secara ini bisa mau pilih dari bercanda. Insap ya ada kau, de papa. Dia bertaruh dikit. Beli semalam. Oh, ketua. Eh. Dewa Bujangga. Konser itu kan ya? Iya, kan? Iya. Muhammad Ali kan? Oh, dia mau kejar tuh. Nah, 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 usir apa nih? Ngiring sing nutup masih. Nah, anak rasa ingin tahu gedé. Begitu. Kukul. Gedé kan gedé, bayi wé. Sing mau kepupur ini besuk. Ada tentene milu besuk. Wéh. Saya ada dia sini sudah besuk. Ada, Icen, aku nang pada ini. Terus, terus. Ini nek margi. Ini, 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 ya. Nih, nih, nih. Nih, ini, ini. Nah, udah, udah, udah. Tiga puluh lima. Udah, udah nakal, udah nakal. Lalong, lalong. Gusti Patih. Oleh, apa Gusti Patih, harus Gusti Patih. Gusti Patih. Sampun, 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 lari. Si Komar ini, si Komar. Rujak. Kepanjang dulu. Tinggal, wéh. Hah? Tinggal. Ada, ada, tinggal, tinggal itu berarti tinggi. Tinggi itu adalah tinggal. Eh, perlu sih, Ci, mau rencana ke satu dua nih, Ci. Satu dua aja, Mas. Tinggal, dong. Tinggal itu tinggi, tinggi itu tegak. Kenapa tinggal tinggi, tinggi? Apa tegak? Lihat, lihat, lihat. Nih. Sakit udah bagiannya. Keras lah bagian. Genep warang. Tinggal mau tinggi. Tinggal mau tinggi, tinggi. Itu juga kata dasar tinggal tinggi. Tinggal itu yang dua dari dua suku kata tinggal. Tiing tangga. Tiing tangga, ada dasar tangan tuh yang tiing. Berarti yén ada anggon ngaé tingga, anggon besi, berarti sing tingga. Sing. Tiksi. Yé, sita. Sing anggon kayu, berarti thank you. Tingga, ada tinggi, ya, kenapa tinggi dan tingga? Karena berisi tanah. Harus buat, kemana itu ke tingga? Lewat mana? Lewat tanah. Hubungan tinggi dan tangga apa? Iya, nak, boleh, Bang. Kalau naik tangga tinggi apa? Ini. Sekaruan masih dekat? Ini apa sih? Pak Desa. Cek lagi, cek lagi, nggih. Alon, alon. Alon, alon. Kane tan berkepentingan, bagian, bagian bangda akeh, salah akeh. Nggih, ambil bagian siki. Bener ke kata kalah, mesti nak mondres sareng-sareng. Nak mau bedong nih, mau. Sing tuh, ini nak mau papa kan sing lalu, nak ada sing lalu. Ini mula papa cuma sing masih karuan, soalnya nak mau mati buung gitu. Tahu ke orang sih, tak cepok gitu. Dua sing cah cepok, buung daripada Pak Monas, tinggal sing bayar sih sedih tuh. Utang bis sing lah tuh. Palingan. Mesti apa tuh nang itu nang? Oh ya, kadang orang dong, kadang gaé, pindah ke mana kan, belum dah. Wah, mana apa mana yang? Apa yang kena ada ngaji? Rindu kan? Nah, kurang mana? Nah, ini sebenarnya koordinasi. Ben bercelap, ben besu. Sisi, itu dong, ayo, sih, itu sih, itu sih, itu sih, itu bang, sih. Kemudian sing atur nang. Sing ini mau purus sudah dagang pajak tuh. Nah, sing cek itu bang, ayo malah tukar masing-masing. Ini, ini sampun, sampun menawi kita bosen tukar sing. Kita, ya, kumpul. Iya, genah nih. Kumpul kapak-kapak. Oh, aku makasih. Ibu tuh pakai sini. Ibu tuh pakai, oh. Di wong kali di jumah ji, aja ji tahu. Apa? Kali patah. Itu pahlawan aja. Apa? Aja nggak mau berangkat. Jadi berangkat? Luma. Lum. Soalnya gelap aja lu. Pajang lum ngecing anu kita. Lemah pajang lum kena. Sing lum pajang kena. Lum. Pajang kena pajang kena. Terus ke samping, udah kok, Mang. Kopi, Pak. Jajan, Pak. Rokok, Pak. Iya, sing mana, Pak, ingat? Iya. Jajan, Pak. Iya. Kopi, Pak. Iya. Wes, Pak. Iya. Cuma cari atus ke sandi itu. Iya. Kalau bentuk ke sandi kuat, cek kundang ada. Wayah kan, tapi onyo mau dengerin cara kalau biasa di Indonesia. Iya. Sané mangkin. Gedeg kan sambil tolong. Cik, cik, kamu bangsat. Bisa aja lain bok keras, bero jelek, bero sini. Mana dua? Ada, ada belajar, belajar itu mereka. Nama Santi itu dasar kali kedamaian, kali kedamaian itu belum punya, belum malu. Itu Santi belum. Weh, terus Santi sama Anggia. Apa? Anu, apa tadi, anu? Ah, apa tadi lu? Nggih. Wirama né, wirama né. Wirama nggih. Nggih, sami, nggih, sami boleh, boleh di kepala. Kena ci ngomong. Wirama né, wirama né. Wirama. Wirama. Jati nirodan. Sinahuran paramarta Siwa. Pangastawa Ida Sang Hyang Arjuna ring Ida Sang Hyang Siwa, kéto nyen Rama. Yé. Nak kakawin ada cici gede-gede. Hah? Apa? Iya, pulas nggak, boy? Cuma lemah aja pun kiap, cang, lagi nak mau kiap, ya. Iya, apa naik? Yé, kelinci itu. Tetangga sing ngomong yang gede di sini baju, men. Udah macam-macam kelinci hamil, Pak. Iya. Lucu, lucu. Dok, kenapa kreatif? Ya, saudara nggak boleh. Masuk, masuk. Aduh, pasangannya ini kali. Dan ini. Sini, ini, ini. Nah, curhatan mangku tuh. Sama mangku curhat, ya mangku gitu. Maksudnya ngomong ya? Oh, itu mangku, kan mangku curhat ya. Benci apa? Mangku juga sih. Sing kéto. Ci mana sih mangku? Kan sing lu kan, kan bebas pulsa kan. Apa buh bebas pulsa? Katanya bebas pulsa karena jadi jam subuh nganggo wifi. Apa wifi? Bebas wifi lo, kadang. Wifi. Nih, si goreng iga sih. Lu, orang. Oh, bener sih, Pak. Kodok, bener, Bu. Tiga, boy. Apa tak kau ikut sama lagi dia juga bertaruh? Tiga, boy. Tiga lah, boy. Cai sokir, pasti itu kamu lagi. Cai sokir bangunan iba. Iba cai nih, coba, Ben. Iya. Pasti itu ada lagi itu. Ya, musuh mungkin kami itu banyak kelinci, tau. Coba, Ben. Kamu lihat, kamu lihat. Hah? Nah, pikirin nih, Mas, jadi. Siapa yang punya ini? Eh, jadi emang tuh, udah, nih. Tahu kan? Nih, dia apa tadi nih? Apa? Usul kelinci, jangan. Halo, halo. Eh? Apa? Lu cari bisa ini. Jangan. Jangan gunung yang kena, gue di mana? Sing bisa kena. Nah, nah. Hah? Nek mulai, bocil, cai soke do bangunan ibu ini. Oh. Gedé mesti cai sokir bangunan iban cai. Ini tuh, ini aja. Ulen sekolah kopi, tadi suap kopi. Ini baru kreasi ini. Ini kan gila punya ada. Sing punya, sing. Iya. Ada emas gitu. Punya ada itu. Eh, punya ya, punya sing ke sisi punya loh. Emas, emas, emas. Bis, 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 bis. Bin, bin, dia menang. Eh, cai madan Widi Widianto. Iya, ngeraos, sing sompél kelawan. Apa sompél? Sompél, sompél, ya, ya. Sompél kelawan sengat. Tunggu buat ini, kan? Apa gumu? Siap, Ji. Bumi siap, ya. Bumi ini duduk pengalaman. Enggak. Wih, ada susah kok, bumi sana makan. Bumi langsung kok ngelumpuk, Ji. Oh, enggak, itu ada. Begitu? Kurang kasih tahu. Ini mah stres, nih. Sesuai kode yang merajam, dia juga ngomong itu. Ya kan? Jedong susuan sendirinya. Ini sih. Apa ini baru? Ada Dori apa di tengah tuh? Aduh. Aduh. Ini dia. Itu sensitif dia juga kan. Ini kan kalahnya. Bangsa ini bumi punya. Jadi mau jago-jago, mau happy-happy, makanya. Happy, oh. Ini kan begini nih. Iya, iya, begini, ya. Begini. Kenapa deh? Lecet bisa pop Bali, musuh aku dia musuh-musuh, nah. Nah. Apa? Lagu pop Bali. Terus sambil, bisa nih. Sambil menjago. Ah, bisa. Bisa. Ada chat. Bagus Juari dulu, Bang. Itu udah Bagus Juari. Dulu, Bang, ya. Oh, Gus Wiranto. Salam nih, salam badang gitu. Nih, chat. Bagus Juari, Bang. Ada judulnya, judulnya. Salam, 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 salam. Salam, salam. Kena, kena, kena. Ada ngigil, ngigil, ngigil di sisi. Sing Gus Juari sing to. Iya, iya. Gus Jodi ada itu. Oh, ada, ada. Ada ngigil, ngigil, ngigil di sisi. Ting, ting, gandani. Eh, Gus Jodi. Judulnya apa? Salib, saliban. Salib di Bengkolan. Apa di Bengkolan, salib ya? Salib, saliban ada. Ada ngigil, ngigil, ngigil di sisi. Terus saya mau gendeng ada nih. Ngujang. Ngentut sih dong. Ada gitu kan, ada kan? Iya, sih, nama Ada gitu, tulisannya lupa, di mana? Iya. Joni, Joni dah. Joni, Joni. Bung, Bung Joni dah. Bung Joni Agung. Ada, ada chat, ada chat. Ada, ada. Ada di sini masih. Bulan, bulan aja tadi. Sing menawan dah. Eh, ingat, ingat, ingat. Di sini masih. Bulan, bulan aja tadi. Lo ingat iluh dugasé pidan. Aduh, slow aja dah. Ingat. Nih, lihat bisa aja, Dewi, Dewi. Dewi, dia lalu dah. Ingat. Ini bulan pertama dah. Ini ingat. Tiga bulan SMA, boleh ibi, mira dia, kenyal gati. Melali. Adi padahal lagu mulai-mulai tadi tembangnya patuh. Bentuk bungutnya patuh. Pesunnya patuh. Cim song, ning. Ini apa? Ngomong, ini apa sih, Ci? Iya, ini apa bisa? Nah, lagu ini, lagu ini cim song. Lagu barat sih. Lagu barat bisa. Dari siapa? My Book. My Book. Oh, My Book lagi. Kau tuh mau jadi lagu barat sekarang, nih. Lagu barat, lagu barat, lagu barat, dah. Apa judulnya? Oh, C. C. Oh, C, C. Sewu kutha wis tak liwat. Itu lagu Jawa nih, ya. Jawa kan di barat. Iya, Ru. Takon nyaman Ciade nih, tuh. Ada batu kulitan sih. Sing, ini, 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 ada apa sih? Ada cerita. Sewu kutha, kutha jadi sewu. Di kutha Malaysia. Sing, sing bisa menggending sih, ya, bro. Nah, siapa, siapa? Dan ini nih, Yudi Krisna. Ini, ini. Yudi Krisna, Yudi ini, Krisna, ini, apa lagi? Andung Puyung. Sing, sing. Ini, Cen. Susi Sawati judulnya. Ini judulnya. Coba, Cen, gedung, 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 gedung. Cing. Iya, gelut tuh. Gelis. Cang gelut. Jadi, celuluk sing kena kulit asli. Bilang di mana sih? Bilang sih. Ci, mula dulu stres. Baik, baik. Dalam lagi. Dia pas jong nah, kulit ci selem. Dia makin nih, ci. Ci, ci mau padang, begini, begini. Lihat ci man, kurang. Weh, tapi lu kles, kita tes aja. Bagaimana, eh? Lu wong aja mau cincin kawin, ninglis. Sing mati, cuma uyah tadi, Ci. Main mati nyo. Oh, iya, nah. Meh, komen senepo celuluk mesti nang benang ridatu. Cengil, boy. Tapi ngidang, Ci, biasa. Jangan, kamu orang ngeles. Kuku ini biasanya cawat deh, keles. Oh. Uyang itu udah kena nih. Bener, sini, bener. Sini tepuk, Cang, ya. Yudi Krisna, Susi Sawati. Sing itu bunga dah kau. Kelinci itu musul. Ini sing musul. Dua motor, dua baru. Susi Sawati. Susi Sawati. Wati Susi Sawati. Ini muncrat, muncrat. Si magening, magening, dia mesti nyimoh. Semua dia mau belum. Sang sing gelem anu siki simoh ci. Lu ini juga sih. Bungut ci sing lu. Jadi gening ci bungut ci sing lu. Susi Sawati. Susi Sawati. Eh, bungut lu. Oh, Susi Sawati. Susi Sawati. Oh, Susi Sawati. Susi Sawati. Silih cek bungut penyanyi. Oh, Susi Sawati. Sentris. Susi Sawati. Susi Sawati. Susi Sawati, balik ke sini, ya, kan? Susi Sawati, bareng. Waduh, Susi Sawati. Balik kita gitu. Si magening. Gede. Makanya lihat-lihat gede, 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 Bang Epi kan. Bang sing nyati, eh. Nah, biasanya wong jago-jago bisi beceluluk. Hah? Pang sing mempedulikan keceluluk kan. Oh, adanya pang sing ija. Oh. Bisa dia lagi. Ampunang tutup nggih, nika margi nggih. Aduh, kurang. Keponakan. Kenapa sih, Bang? Eh, celuluk. Jauh-jauh dirimu, dan di sepak bola. Jawa Barat, Jawa Barat. Jembrana. Oke, dia pada sini. Berarti dia pada sini. Sing stres tuh. Nah, orene menjaga-jaga. Pang sing énggal grubug gumi. Bukan grubug, énggal benyah, bu grubug saja nih. Bener, jalan kan, kan. Saat satu. Aduh, gampang, Cak, gampang diangkat. Dia jadi lu, dia jadi lu. Iri, iri, kamu ya iri. Hilang. Oh, jago-jago, hilang, ya. Boleh jago-jago, susah. Lo mau main dulu ngambur. Gending cita mau main dulu ngambur. Iraga pang sing énggalan iyung di sepeng. Cang anggalin dungi bedebut cang celuluk dong. Kalau kurang-kurang cang celuluk. Ija lakon. Dia ramah kok. Angkap bisi di besuk, angkap mau mati. Oh, gitu. Sing weleng kalau pang sing kadon ya, lo. Hah? Mana? Dia sebut itu. Mana? Nah, buka sih itu, nah, dia ada pengli. Nah, yén sing, cepet, cepet, cepet. Bisa, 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 sing. Bisa bingung lah, bisa sing. Oh, jadi ini kan? Silakan, dia nongol sih. Dia nongol. Sang dia. Lé, kamu saking di lo, Lé. Hah? Apa udah dijo? Apa, eh? Eh, ci ngaluk celuluk, mata ci bok ci besu, mai. Oh, celuluk berat. Ini lah. Oh, muda lungsiang lah. Kalau muda lungsiang kan? Oh, berarti si jadi penari sing lah modal. Modal selang kan apa sih? Hah? Sing nolak modal, sing menang marang kocok. Ijo di celuluk mau kocok. Iya, sing tawa. Nah, ada dengke. Béh reuni ci ajak dua pada-pada ngedengan bungut tuh. Cek reuni ci ajak. Caweran ya ci. Jadi bisa reuni ci di panggung. Ci macam-macam. Uling lemo ni cenik kanti yang nganten nu peranan ne kan celuluk. Hargai. Konsisten ada. Weh, nyi muda nganten celuluk. Dia ada itu nah. Tadi pesuang ci bok nak, eh. Wah, ya larang kan aja, wah, wah, asli nak bilang dia. Iya, dia malah kok. Dia lihat celuluk, bok pesu ke mata. Ayo, lalu. Aduh, tak boleh, Dek. Ternyata lu kebiasaan ini dulu, yang mulai nanti celuluk sebenarnya. Tadi mau kalau ci sing ngorin cang ngigel, kayaknya untuk si sama cang ngajakin di cing ngigel. Nah, jalan. Hah? Yang ini mulai celuluk. Kalau ci sing nelpon-nelpon cang misalnya, kalau ada cen jawab, mau gimana, Dek? Ada cen, ada. Sampai deh, sampai. Nah, kata orang, yang mulai dia di celuluk. Umi pakai raju, lu cuma kegilaan lagi celuluk. Nggih. Iwi Ratu Sungsang, Odengong. Iya. Iya, iya, iya. Iwi Ratu Sungsang. Iya, iya, iya. Iya, tuh. Iya, iya, iya. Iya, balik. Iya, iya, iya. Nanti orang, Iwi Ratu Sungsang, orang. Iya, Iwi Ratu Sungsang, tuh. Ratu ning liak. Uli dija ya? Uli dija. Uli di jagat Rusia. Iya. Ih, awak, iya. Uli di jagat Krepeng Geges. Apa? Apa? Apa Krepeng Geges? Krepeng Reges. Apa Krepeng Reges? Siapa? Yang tadi bawa beperan gini sih takut ke satwa malu. Nah. Oleh ngelajin satwa, bule sama Ci. Bule kami batis papat. Aduh, kami batis lu. Aduh. Lupa saya pada orang ini. Kalau betul setuju sih. Lupa sih. Udah kasih tuh, ini udah mulai naik yang udah sukses. Lumayan dulu kita dari itu. Ngeruwuk di panang jagat Kediri Raja. Nah, kayaknya gue Kediri wuk ya. Sing ruwuk. Apa ini sih ruwuk? Oh, ya. Nanti kalau lagi maju lu, dia bilang sih ruwuk sih. 11 12 ya, Cai. Terus cai, cai, cai. 11 itu sing patut. Cai patut gitu, Nai. Saya 11, 11 itu mulai jam 12. Ya, itu. Ya. Oke. 11, 12. 13, 14, 15. Ya, boleh. Apa ada bau cijen, bau cijen? Eh. Ya, biar kau yuk. Masuknya, masuknya dulu kali ini. Ini harus setengah matang ya. Hebat, hebat kan dari dulu. Oh, liak uling seronggo. Oh, oh, dia liak yang tanda. Awal mengaten dengan laku ini kamu. Ah, oh ya, gitu. Orin Wirada Sungsang. Senu banyak di hidup tu cina kayak wok mainan. Ini, orang tahu. Nak subuh siaga, Bibi. Apa aja dia Wirada Sungsang? Subuh siaga. Ah, mungkin je pemutihan liak di dunia ketokak. Ah, tahu. Orang dia. Apa lagi mulai nyala-nyala? Mulai, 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 ada, ada. Dia mulai di dia, dia ada kok main. Genit, praksi genit, nak buka, nak buka. Manusia. Engken dulu. Kengken. Kéngkén kelod kapal cié? Kapal kelod tersiksa sebetulnya wongé. Icén margi, coba niki, icén margi, adik-adik niki. Oh, ada liu di cara ciri. Ikut pawai. Kontes. Dingin, eh. Dingin. Oke. Oke, kami, Pak. Ini pakaian aja. Boleh ukur apa? Hei, orin bos ini langsung main. Pang sing salah-salah ngamatiang utusan. Jadi, sudah gini, yén ngidot selamat oyong ini, yén ngidot mati berat dulu ini. Oh, mau balik dah? Yén selamat boleh. Kan, ngidot mati oyong. Iya, ini, mau balik. Kamu? Hah? Yén dot mati oyong ini, yén ngidot selamat, mekat dulu ini. Oke. Saya pilih. Yén mau mekat itu langsung mau. Mau, iya, nangis. Mau ini menjelap. Sing ngidang kelod wong ayu. Sing ngidang. Orang apa permisi, bagian wong rumah, rumah etika. Kéngkén carané permisi? Yé, iya, udah satu ada dia. Bisa kelemah, cak itu mencing. Yang bapak apa kamplang semua. Nah, jadi gua tuh nggak boleh cakap ya, sendiri. Berarti si nantang. Nantang. Saja. Tegak punya sih. Gua dipersiapkan untuk melindungi diri ya. Bonyang tegak. Mana iyo kayak panggung. Eh, jadi gini nah. Ini banyak ini di Kediri saya mau kira ke Kelana mana bukan jadi apa buat gimana pembiayaan bisa dari celuluk. Nah, ada loh. Yén mula cai dot menyang gumi dini né arep baru jam kerja. Nah, keras, nah. Keras tuh. Nah, apa-apa masuk UGD ke saya. Jadi yang sing jelek mati ke sekucak-cak. Inggih. Baik, Bu Boy. Iya, ada, ada yang ada, ada tuh. Coba jalan, dari ya. Menyautan mau belum. Tidak diatau. Mata gede gitu. Mata belum, kawan. Mau nih? Orang yang guru dia. Kéngkéné sing polos, matané sing tepuk apa? Nah, pas datang, nah, baru. Jalan, jalan. Sak, sak dia.